Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Tion Slash. Di edisi sound demo kali ini kita akan mereview ampli gitar. Oke, sebelumnya kita sudah mereview ampli Orange, dan pada kali ini kita gak kalah seru, yaitu ampli yang branded banget, yaitu ampli Fender tapi custom. Oke, ini kira-kira seperti ini, sama ya, nggak ada brandnya. Oke, jadinya di sini kita akan membongkar box ampli ini. Oke, langsung saja kita bongkar. Bisa dilihat di sini ada branded dari ampli Fender. Oke, daripada kalian penasaran untuk sound yang dihasilkan dari ampli gitar merek Fender ini tapi custom, oke, langsung saja check this out. Oke guys, daripada kalian penasaran untuk mendengar suara dari ampli gitar Fender, langsung saja ya. Di sini saya akan memperkenalkan panel-panel apa aja yang ada di ampli gitar Fender. Di sini yang pertama adalah seperti biasa, dalam ampli ada colokan input. Lalu berikutnya ada panel distorsi yang terdiri dari volume dan gain. Lalu ada tombol on off. Lalu ada panel clean, volume. Lalu ada panel equalization. Ada high, mid, dan level. Lalu ada colokan tone, jadi kalian sudah tahu ini apa. Lalu yang terakhir adalah yang jelas ada tombol power on off seperti biasa di sini. Oke, langsung saja kita tancapkan kabel jacknya di colokan input seperti ini. Dan sebelumnya saya menggunakan gitar Audi seri H100SM. Oke, langsung saja seperti biasa kita langsung tekan tombol power. Oke, di sini kita akan mendengarkan sound clean dari ampli Fender dengan settingan seperti biasa, normal, derajat 15, di equalizernya low, mid, dan high, dan volumenya juga 15. Dan di sini switchnya kita normalin ya, kita ke posisi normal, kita tes. Oke, bisa kalian dengar suara cleannya lumayan oke untuk posisi switch yang biasa, normal ya. Oke, gimana kita switchnya kita kasih treble, kita turunkan ke bawah. Oke, bisa kalian dengar untuk sound dari ampli Fender, untuk cleannya mantap, jos. Di sini suara cleannya oke dibandingkan sebelumnya ampli Marshall ya. Ini cleannya lebih oke banget. Oke, kita akan coba ke posisi switchnya ke rhythm ya.
Oke, untuk posisi rhythmnya sendiri untuk switchnya kita tukar ke rhythm, suara cleannya pun masih mantap, masih oke. Jadinya untuk kalian kombinasi ke switch treble atau rhythm, suara cleannya masih mantap. Oke guys, untuk sebelumnya kita sudah mendengarkan sound clean dari ampli Fender. Sekarang kita akan mendengarkan distorsi dari ampli gitar Fender. Gimana sih suaranya? Pasti kalian pada penasaran. Oke, langsung saja ya. Posisi equalizernya sama 15 derajat. Sekarang kita mainkan volume sama gain di sini. Kita kasih 60 derajat. Lalu kita akan tekan tombol distorsi on off di sini. Langsung saja ya guys. Kita cek. Wow. Mantap banget. Ritmenya oke banget nih, Fender nih, cocok banget nih. Oke, ini kita langsung coba ke posisi treble-nya gimana. Coba kalian dengar tadi, ritmenya marvelous. Oke, kita coba ke posisi switchnya ke rhythm. Apakah hasilnya masih sama seperti kita posisi switch treble? Yang jelas beda ya, tapi kita lihat perbedaannya seperti apa. Mantap, masih mantap juga untuk posisi rhythm. Berarti kita simpulkan dari ampli-ampli sebelumnya. Di sini kita menggunakan equalizer standar, tapi untuk ukuran distorsinya atau suara distorsinya itu langsung nendang banget. Padahal kita pengaturannya masih standar, belum kita ubah-ubah equalizernya secara random. Ini layak banget, top untuk distorsinya. Ini review jujur guys. Oke guys. Sekarang kita akan melakukan testing untuk gain jika kita kasih full pada panelnya ini. Gimana sih hasilnya? Apakah makin nendang atau makin memble? Langsung aja kita perdengarkan untuk testing suaranya gimana. Oke, bisa kalian dengarkan itu hasil sound kita jika menggunakan gain full, secara full dengan kondisi switch masih normal. Apalagi kita coba lagi jika switchnya kita kasih treble, gimana suaranya. Langsung aja kita coba untuk switch ke bagian rhythm seperti apa.
Ya begitu aja lah hasilnya, tapi bisa kalian nilai sendiri ya. Ini untuk distorsinya untuk posisi treble ataupun rhythm gak kalah bagusnya. Jadi untuk secara keseluruhan overall, untuk clean maupun distorsi, ini jawarannya kalau menurut saya ya. Mungkin kalian bisa setting sendiri untuk ampli Fender ini jika kalian sudah membeli ampli ini. Jadi yang jelas kalian bisa lihat link ampli gitar Fender ini di bawah deskripsi kalau jika kalian mau beli ampli gitar Fender ini. Saya kasih rating untuk ampli Fender ini 8,5 dan juga cleannya 9. Oke, cukup sekian review kita untuk edisi sound demo kali ini untuk ampli Fender. Oke, jangan lupa subscribe untuk channel YouTube saya. Sampai ketemu di sound demo berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.